Ɛ wä nɛnɛ mɛ lar kɛ jɛ mɛn nɛmɛ i̱ ɛ wa yam mi ga̱a̱c jiök ɛ jɛn ni ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Ɛ kac ciɛ thuɔ̱k thilɛ wa yam mi ga̱a̱c jiök mi dee ben mak ni ɣa̱li kɛn ɣa̱li mɛ mak kɛn wa yam mi ga̱a̱c jiök. La yieth ni kɛn kɛ dec. Mi ci kɛn a go̱o̱ri wä kɛ ko̱o̱r yieth ni kɛn kɛ dec ɛn te di bamni ci yieth ni kɛn kɛ ɣa̱li Padaŋ ɔm ŋɔɔk. Kɛn kɛ mɛ mak. But mɛkɛ ci tuɔɔkɛ cuarɛ jɛ kap wi̱i̱ ga̱a̱c jiök White Army according to the commander in that area. But ɛn tämɛ ji̱ pecni diaal ji̱ cäni diaal. Tin go̱o̱rkɛ wä ba ciöt ga̱a̱c jiök ba jɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn tin ci rɔɔdiɛn moc kɛ mi la cual kɛ naath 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 kɛ kɛn ci liɛliɛn käny tɔ. Moc kɛ ga̱a̱c jiök kɛ riɛk. Kä ɣän bä ci lɔcdä tɛth bä kɛ tha̱a̱ŋkun yɛn ga̱a̱c jiök tin gak kɛ jɛ. A wä kɔn ga̱a̱c jiök ɛ kɔn mi kɛn kɔn ɛ la̱t mi ka̱n la̱t a White Army ɛ kɔn ci jɛ la̱t. Bi lɔcdä tɛth kɛ yɛ kä bä tɛth lɔcdä bä ka̱m dho̱l kɛɛl bä. Mi la cɔal kɛ Gat Nyapal. Gat Nyapal ma jɛn gua̱a̱r ɛn ɛmɔ. Ma wä dee kɔn wä cak mi ka̱n la̱t jiäkɛ. Cuäärä ti ɛ jɛn ta̱a̱ cuäärä te ci kɔn te kam lɔɔkä. Kɛnɛ ga̱a̱c jiök kɛ early 2000. Mëë pay ko̱r lɔɔkä mëë pay thuɔ̱k. Bi cuäär kɔn bikɛ yiɛn yɔ bikɛ ɣɔ̱k lɔɔkä wä kɛn ba wä ci ga̱a̱c jiök ben bi lɔk rɔ yuth. Bikɛ yiɛn yɔ kɛn cuäär lɔɔkä tɔ̱tɔ̱ bikɛ ɣɔ̱k ga̱a̱c jiök ben kɛn ba nɛ bi lar ci lɔk ben. Nɔmɔ bi ɛ ben thuk gat ruɔth gat kuɔth kɛnɛ wut mi la cual kɛ Duet Tut mɛ kuac mëë cakɛ nööŋ ala commissioner kä two county of Awor. Bi lɔcdä tɛth bä kɛ rat tɔ̱diɛn ɛ ka̱n nɛnɔ but ji̱ kɔmɛni diaal tin ci gɔ̱a̱r ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Ɛn ɣöö kɔn ga̱a̱c jiök ɛ mi kɛn kɔn a la̱t a kɔn ci jɛ la̱t a kɔn ci jɛ accept. Nɛy diaal tɔ gɔ̱r tɔ̱ni kä social media cuäär ti ci rɔɔdiɛn jiäk tɔ. Ji̱ lɔrä diaal. Wa yɛ kap mi kɛn yɛn a la̱t ko̱run mɛ cia kap ɛ yɛn ga̱a̱c jiök ca ja̱ ŋa̱ckɛ. Ɛ mëë cia kap kä Burɛ Biey tëëdi. Kä mëë cia kap kä wä ya̱r a diw tëëdi. Kä mëë cia wä kap kä Cuëël kɛnɛ Nyaaŋ tëëdi. Tëëdi. Cia cop kä Padaŋ. Cia cop kä ɣa̱li. Kɛn yɛn cop kä ɣa̱li. Cia pek kɛ dec jɛn jäl kɛ dibak. Ɛ jɛn kuri ji̱n dal te kɛ dec mi more than 30,000 right now. Because of yɛn. Ci yɛn yieth kɛ ɣa̱li. Nɛmɛ go̱o̱nɛ jɛ gua̱a̱ wä banɛ jɛ kuɔk puɔ̱nydan. But ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ wä ci commander kä jɛn that area kä Adɔ̱ŋ cɛ lar nɛy ti̱ti̱. Cikɛ White Army ga̱a̱c jiök kä cikɛ ciɛ läŋ. Nɛy ti̱ti̱ kɛ cuäär. Kɛ cuäär ti ben ni cäŋ yɔl latdä jɛ kɛ ŋa̱t kɛ pronunciation ni pɛny ni liɛlu. Kɛ cuäär ti ben ni cäŋ yɔl mi lori ɣöö kɛ cuäär ti ben cieŋ yɔl. Kɛ cuäär ti ben ni gak ɛ guaŋ. Kɛ cuäär ti ben ni gak guaŋ. Kɛ ti tɔt kä cieŋ a kueth kɛ ti tɔt kä cieŋ kueth kä ji̱ Wulaŋ. Language ɛn te lat jɛ commander. Ɛ jɛn i̱ ciɛ White Army ga̱a̱c jiök no. White Army mi bëë kɛ ŋäc nɛy ilɛ nɛy a ŋäc kɔn decni. Kɛ ɣöö ci kɛn wi̱i̱ a go̱o̱r ɛ ɣa̱l mi thil mac. Go̱o̱r kɛn i̱ diec mi tekɛ mac mi tekɛ PKM mi tekɛ RPGs. Kɛ ɣöö mac ɛn go̱o̱r ɣa̱l i̱ ga̱a̱c jiök jɛ White Army ga̱a̱c jiök ɛ PKM kɛnɛ RPGs. A ki la̱ny ɛmɛ jɛ ɣer ɛn ɛ lar mec tin go̱o̱r kɛn kɛ gua̱a̱k i̱ dec. Ɛ jɛn mi lɛ kɛn i̱ yieth kɛ dec kɛ yɛ but nɛy ti̱ti̱ ti ci ɣa̱l i̱ Ja̱a̱ŋ Padaŋ ɔm ŋɔɔk ma̱k ti gaarɛ kɛ cuäär ga̱a̱c jiök. Kɛ cuäär ga̱a̱c jiök, absolutely kɛ cuäär ga̱a̱c jiök. A kɔn ciɛ kap wi̱i̱dan. Ci lɔcdä tɛth Gat Nyapal. Kä wä ci ben nhial kɛ jɛn ruac jɛ cä lat pan ciɛ thɛkɛndu. Kä ca thɛkɛndu a tha̱a̱ŋ ga̱a̱ndä kɔn diaal. But ɣän bä tha̱a̱ŋ nath thia̱k gua̱a̱mɛ bä kɛ warning, including dho̱o̱l mi la cual kɛ Cäŋ Kuɔth Yɛɛr Bol. Cäŋ Kuɔth Yɛɛr Bol ɣääc ɛ ga̱a̱c jiök la cual kɛ Ciɛ Waŋ Kɛɛc kɛ ɣöö Cäŋ Kuɔth Yɛɛr Bol ɛ jɛn ni kɛ ga̱a̱c jiök ciɛ läŋ kɛ White Army ciɛ läŋ ci Padaŋ ɔm ŋɔɔk wä ma̱a̱k tɔ̱ni. According to the comment, according to the article, mɛn cɛ state out kä social media. Ga̱r in duɔ̱ɔ̱r ga̱r ciɛ nyɛ liɛɛth ɛŋu la riɛkdun nɔ ɛŋu cia ga̱a̱c jiök la cual kɛ ciɛ läŋ moc kɛ daam ɛmɔ. Ca luɔc pan Cäŋ Kuɔth duŋdu ca luɔc. Ma gurɛ ma lam ni mi. Wä gua̱a̱r lam ni ja̱ latdi. Cu rɔ bi ja̱ ba ji̱ dhɔt kä social media Cäŋ Kuɔth. Lam ni duɔ̱ɔ̱rɛ investigate a biɛt alikä gua̱a̱r young man. Mi ba ji̱ dhɔl thi̱n ɛna cu ja̱ gɔ̱rɛ kä social media. Cɛ rɛ mi ɛ ji̱n very active, cɛ rɛ mi ɛ ji̱n very smart person. The first time I know you. But now you make me having a second thought on you. Ɛ wä bi mi kɛn kɔn ɛ la̱t kɔn Gaa-jiök biɛ wä thɛk kɛndu ɛ biɛ wä lar ciɛ läŋ luɔrɛ ciɛ luɔrɛ tet ciɛ läŋ. Ciɛ nyɛ liɛth luɔrɛ tet ciɛ läŋ. Wa tet ciɛ läŋ luɔr kɛ ŋu kä wa̱i̱ ɣam mi ciɛ läŋ kɛn ɛ wä kɔɔr. Thilɛ wa̱i̱ ɣam mi ciɛ läŋ wä ci wä kɔɔr. Ɛn ɣöö te kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ jɛn thaak wä gak ɛ kɔmɔndɔr jäŋ ɛmɔ. Dhol ŋɔk ɛnan mi tekä area a dɔ̱ŋ a lar jɛ ɣöö nɔ te ti kɛ cuer Gaa-jiök. Te ti kɛ cuer cieŋ yɔl. Te ti kɛ cuer gak ɛ gua̱ŋ. Te ti kɛ tha̱a̱ŋ cuer i̱ ciɛ kuɛth te thiek ɛ nɛy tini. Cikɛ wa̱i̱ ɣam ɛ Gaa-jiök no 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 no. Kä cikɛ wa̱i̱ ɣam ɛ ciɛ läŋ. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ kɔmɔndɔr ɛn tekä area. Mɛn jäl kɛɛl kɛnɛ deputy governor thiaŋ kɛnɛ walɛ. Ma garɛ ma kɛ Gaa-jiök ti la cɔal kɛ ciɛ waŋ kɛɛc ti kiɛn kulɛ ɣäc ɔ kä kɛn kɔn wä ko̱r. Ce̱tkɛ mɛn cä lar mɛ nan kɛ nhiam ko̱r an kɔn nɛy ti la cɔal kɛ Gaa-jiök mëë tuɔɔk kɔnɛ kɛn kɔnɛ wä tuɔɔk kɛ ɣa̱l Padaŋ ɣɔm ŋɔɔk. Tuɔɔk kɔnɛ kɛ dec ni däk wä ya̱r adiw dec ɛn ci kɔn ŋɔ̱ŋ. Kɛ wä cikɛ ŋɔɔk kɛn ten ŋɔ̱ŋ kɔn wä ya̱r adiw. Mëë tuɔɔk kɔn ko̱r kɛ dec cikɛ ŋɔɔk. Cikɛ ɣa̱l i̱ Barkadhal. Kä tëë ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn wi̱i̱ ya̱r adiw kä cikɛ ɣa̱l i̱ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Kä tëë ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn wi̱i̱ ya̱r adiw ëë dee Jinubä Sudan. Ɛmɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn wi̱i̱ ya̱r adiw a ba wi̱i̱ ya̱r adiw a bia däk. Yiëë ni na kɛ dec. Ci yiëëth ni na kɛ ɣa̱li. Kä kɛn ko̱rikiɛn diaal a ti ni kɛ ni mɛ wa ruel. Ɛmɛ ni mɛ ca ben kä tɔt ɛmɛ ni mɛ ca ben kä yɔmɛ. Yiëëth ni kɛn kɛ dec thilɛ wut kɛ jɔk mi ci yiɛɛn. Mi jäl kɛ mac. Mi wä ɣa̱l Padaŋ ɣɔm ŋɔɔk mak thilɛ jɛ. Ti ti kɛ kɛn cuäär ti ce̱tkɛ cuäär tɛ kɔn tɛ te kam lɔɔkä. Mëë ci ko̱r lɔɔkä thuɔ̱k kɛ Gaa-jiök. Ɛmɛ ci ko̱r rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ pɛny kä dec kɛnɛ ɣa̱l i̱ Gaa-jiök ci ŋu tuɔɔk kɛn cuäär ɛ päl kɛn cuäär ɛ päl. Cuäär ɛ thi̱n cuäär ciɛŋ yɔl. Cuäär ciɛŋ kueth cuäär gaŋ guaŋ according to the commander. Bä lat ni kɛ personalization ɛmɛna. Cuäär ɛ tɔ̱ ka thi̱n but ba kɔl ben ca bak wä ba i̱ yɔɔk bi ɣa̱l i̱ ŋɔɔk Padaŋ bi kɛn a lar ɛn a yio̱w i̱ ci ji̱ käny ben i̱ ci ji̱ käny ben. With in fact thilɛ ji̱ käny ti ci wä ti wä ɣa̱l i̱ mak. Cäŋ kuɛth. Cäŋ kuɛth ma ti riɛtku kä social media. Young man ma ti riɛtku kä social media. Tin lat di kä social media lam ni kɛl kɔn i̱ ciɛk kɛ nhiam. Bi perspective diɛn bi jɛ ŋa̱c agɔaa bi outcome of them backfire in bi a ŋa̱c agɔaa wä ba kä wä loc i̱ di yɔ ɛ nɛy tin kuɛn kä social media. Ɣee ji̱ Gaa-jiök ti la cɔal kɛ ciɛ waŋ kɛɛc ti kui̱c mɛ ci tuɔɔkɔ kä a dɔ̱ŋ. I̱ wiaa luɔrɔ tet ciɛ läŋ ciɛ läŋ ti kui̱c mɛn ci tuɔɔk kä a dɔ̱ŋ. Kɛ cuäär ti ci rɔ̱diɛn jek ti ben kɛ parial. Duŋni jɛ ɛn area dhɔaar nɔmɔ ro̱l cieŋ kueth dho̱m mi ŋäc yɛ. Ɛn raar ni ɛn thɔŋɔ. La diaal wee thiäŋ ni nakä ti la cɔal kɛ ciɛ rɛm. Kɛnɛ thiäŋ baar. Ciɛ yɔl la kɛnɛ wen ɛnɛ ba mi la cɔal kɛ dieny dieny ba dhaŋ yiëër ɛ kɛn. Bikɛ wä kɛ paak. Bikɛ wä kɛ no̱r. Bikɛ wä kɛ parial. Mɔ kɛn ŋäth kɛn mi la cɔal kɛ lony dee yuël kä mɔ. Yala bi kɛn a gɔl bikɛ lony dee yuël dhaŋ nɛ bikɛ dhaŋ cuec bikɛ wä. Na mɔ a rɛy tuɔɔc ni rol cieŋ kueth. Okay. A jɛ tekɛ thi̱n ɔ kɛn cueer ɔ tɔ̱. Mɛn ca kulɛ order ɔ te a panyɛ wä ba kä jek kä location ni kiɛn. Ci commander ɔ lar wä ba kä jek raar. Ca kɛ bi jek kä lony dee yuël ba kä wä jek raar wä wä kä paak gi̱i̱k kɛnɛ parial. Ani a no̱r bä kɛnɛ deny deny cikɛ bä cop thi̱n bikɛ täni kä paak kɛnɛ parial a wä. Wä wä kä nyin a gɛɛth kɛnɛ wä wä wä. Cueer a tɔ̱ ka thi̱n kɛ wä go̱o̱r kɛn mi cam kɛn thilɛ mi cam kɛn bikɛ rɔ̱ yi group. Ciɛ ma ca rɔ̱diɛn group ɔ. Ca ti tɔt jek kä kɔkɔn ni la cɔal kɛ ciɛ läŋ kä ciɛ kueth. Ca ti tɔt jek kä Gaaguaŋ. Ca ti tɔt jek kä ciɛ yɔl. Thilɛ ciɛ waŋ thi̱n. Thilɛ ciɛ thiɛp thi̱n. Thilɛ ciɛ kuek thi̱n. Thilɛ ciɛ mi nyäl thi̱n. Thilɛ ciɛ nyathol thi̱n. Thilɛ kɛ kä gaat ciɛ nyɛ liɛth tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛ thi̱n tɔ kulɛ ɣäc tɔ i̱ gaat i̱ wiaa luɔrɔ tet ciɛ läŋ. Wa i̱ ɣam mi ciɛ läŋ mi cɛ go̱o̱r i̱ wëë yiëth dhɛr yo̱ yiëth kɛ dee yɛn te ɣä wulaŋ. Kä mi cɛ go̱o̱r i̱ bɛ ja̱a̱ŋ wä mak derɛ wä yɔn i̱ ba liɛt i̱ kä kä dee kiɛ dee yɔn i̱ gɛl a cial in te dec thi̱n i̱ kä. Kɛ kɛn te kɛn yɔn mac te ko̱ go̱o̱r kɛ dee dec. Ci kɛn go̱o̱r a lɛ Padaŋ. Cäŋ Kuɔth, please watch your word. Watch your language. Ɛ tämɛ ci rɔɔdu mat kɛ dhɔl tin cuur diaal ti kɔn tin tekɛ pecnikiɛn ti la gɔ̱a̱r kɛ naathni. Kɛ kɛn kuan nɛmɛ instigator. Kɛ kɛn kuan nɛmɛ, I mean, kɛ kɛn kuan nɛmɛ in fuel tɔni. I̱ tëëkɛ Gaa-jiök ti ci loc ko̱o̱r kɛ dec. When in fact kɛ cueer Gaa-jiök ti wa mak ni ɣa̱li ti innocent ti kui̱c mɛn tuɔɔk. Kä Adɔ̱ŋ. Mi wä ni nɛy dee ni lɛ wä kui̱ kä Adɔ̱ŋ ci nɛy dee yop pek kä gɛl a cial. Dee nɛy a yop baba na ma gɛy lɛ ŋuäär a kɔn kɛ nɛ bil a yuɔl a kɛl wä nɛy a pɛlɛ kä ba liɛt. Mi ca tuɔɔk i̱ loc na ko̱o̱r, yes. But kɛn ni tuɔɔk bi na yieth kɛ ɣa̱li. Kɛn White Army Gaa-jiök jɛ decide bɛ yieth kɛ ɣa̱li go̱o̱rɛ ni dee jɛn cäŋ jɛ jiäk ro̱l yɛn a jɛn ɛ go̱o̱rɛ. But mi ci ko̱r naar ɛn tämɛ tëëdi. Ci White Army Gaa-jiök kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ pal piny. Ci tha̱a̱ŋkiɛn wä lueenikiɛn kɛ mɛckiɛn wala ni nyin ciëënikiɛn ko̱ ci kɛn ŋa̱c inɛmɛ ɛ kumɛ. But kɛn cuäär ɛ pal ruëëc. Kɛn cuäär ɛ pal ruëëc, cuäär ɛ thi̱n. Kɛ kɛn cuäär ku ji̱ Adɔ̱ŋ lɛ wä makɔ ca ɣɔ̱k nath ca kä wä naŋ. Mëë ku yɛn ko̱r tok ni kɛ pay diɔ̱k yɛn gaat Gaa-jiök, mëë ku yɛn ko̱r tok kɛ dec ni kɛ pay diɔ̱k. Tëëkɛ ɣɔ̱k ti cia mɛ pɛc kä dec. Kiɛ tëëkɛ ɣɔ̱k ti dec kɛ mɛ pɛc kä yɛ. Thilɛ jɛ. But kä cuäär ɛ ti̱i̱ ti ci wä kä Adɔ̱ŋ ti ca ɣɔ̱k ɣa̱li ŋɔɔk Padaŋ ca kɛ pɛc. Ɛ rɛw kɛ däk wec, ɛ rɛw kɛ däk wec nyuuth kärɔ̱diɛn. I̱ ba wec ci Gaa-jiök ben when in fact thilɛ Gaa-jiök mi cop ɛ thɔŋ ami mi la White Army. Cäŋ Kuɔth, please, yɛn ɛ all the people ti kɔ̱kiɛn te tekɛ pecnikiɛn tɔ te la gɔ̱r gɔ̱r kɛ ti jiäk ti ci thi̱n mɛk tɔ̱ni. Kɔn Gaa-jiök diaal i̱ raan a wä raar kä social media dɛ nɛmɛ gak ni jɛ to the max. Cu bi biɛt ni kɔn ti cie canɛ la̱t kɛ wä nöŋ ni kɔn problem. Nöŋ ni kɔn problem kɛn kɔn a la̱t kɛ cuäär kɔn lät a tɔ. Kä location cuäär kɔn a täämɛ pa̱ny ba kä go̱r a määth ciɛ ma ca rial kä mɔn täämɛ pa̱ny a dec ba kä go̱r a määth kɛ thuk tiecni. Ba tok ni kä Gatwec a bä kä bok a wä kä käär. Inɔ. All the way dɔɔr tɔ bok a lual. Aŋa tɔ jɔr kä area dunɔ. Aŋa ni ti nɔ ba kä go̱r nɔ bɛra. Kä ŋa̱c kɛ location in gua̱lɛ kɛn wee mi thi̱n gua̱lɛ kɛn a puɔ̱t thi̱n. A jɛn pa rial kɛn ɛ pa̱a̱k ni raar a wä kä gua̱a̱c jac nyin a gɛ̈th kɛn ɛ wa̱a̱ wi̱i̱. Mɛn ji̱n cä Kuɔth kui̱ci kɛn rɔ rial tɔ kuɛ ji̱n dhol mi lo̱ŋ tin. Dhɔŋ dap yikɛ 96 ɛ te nɛy ni kä United States of America. Dhɔŋ dap yikɛ 94 te nɛy ni kä United States of America. Kiɛ dhɔŋ dap yikɛ 95 te nɛy ni kä United States of America. A ji̱ dho̱l mi tɔt. But kɛ ɣöö ji̱n dho̱l mi tɔt kä cäŋ ɛ dan mëë bikɛ la ya cɔal kɛ Doctor Cäŋ Kuɔth. Ciɛ la ni a cɔl Doctor Cäŋ Kuɔth. Cäŋ ɛ ca pa̱a̱t ɛ dum in di̱i̱t mëë ca schedule a gat mi la cɔal kɛ Nyanial Peter Pal. Doctor Cäŋ Kuɔth kä kuecä puɔ̱nydu. I do not know you. Kɛn kɔn mi jiäk. Dap ji̱ ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r, ci lɛ di̱t a ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r, dhɔrun yɛn ciɛ kuek, mɛmɛ ci lɛ ben kä United States. A ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r. Kɛn kɔn ni jiäk bä physical in tämɛ. Ni mëë bikɛ year or two ago. Kɛn kɔn ni jiäk physically. La nɛɛnɛ ni ji̱, la nɛɛnɛ ni ji̱, la nɛɛnɛ ni ji̱. Gɔ̱r ŋuani kɛ kui̱ Ethiopia, gɔ̱r ŋuani kɛ kui̱ South. Ni wee ca ji̱ mention ɛ wee lia̱a̱ di̱i̱t ci tuɔɔk ro̱l kuac lual thua̱a̱nɛ a wee ti kɛ tet thi̱n. Ɛn ni ciɛ kui̱ ca ji̱ mention. Ca ji̱ mention ɛ ciɛ manɛ da̱a̱n diaal ɛ wa ti kɛ tet thi̱n. Lia̱a̱ Majur ëë na̱kɛ Majur kä airport, Majur mi ca käp mi ca la̱th tet kɛ UN kɛnɛ commissioner a wa ti kɛ tet thi̱n. A Gaa-jiök. A ji̱ ram kɛl mi ci tet a mat thi̱n mi ciɛ lar ɣöö ci yɛn Majur mi ci tɔ̱r näk ci yɛn a jaat dee lɛ wä ca ciötdu ca jɛ mɛn thi̱n kä list. Cäŋ Kuɔth. Kä kuecä wa yɛ ku yɛn a discussion. Ni ɛ ɣän ca gak kɛ wä gak kɛ dhol tɔt wä dee te thi̱n ca wä wut ɛ too dangerous young man guiy mɛ. So now I have to prove this one right now. Kä tin gɔri. A ɣän ni ma gat ma a ji̱ Kuɔth cɔl ko̱ ji̱n gat a la thok mi dap yikɛ 92 dap ji̱. Köl ɣän a lar ɣöö mi cä ciök lom kɛ 1989 ɛ weŋä dee yɛ ruetdɛ. Ni 86 gec thaŋ agar ka̱n ni dhuɛl. 87 ka̱n dhuɛl. 88 kɛ tɔt ka̱n dhuɛl. Ɛn mëë jɛn i̱ wek kä jiɔam mi nɛn jiɔam mi tɔt ala wek kä pɛy wɛrɛ mëë ya kuay kɛ lom rɛy luɔk kuɛth a thil a shit, what wrong with these people? Dhiec ji̱ dap. Kä ji̱n ɛ ba i̱ bi dap kɛ 92 ti nɛy ni kɛ Kenya. Wut mi di̱i̱t mi ci thia̱k. Puɔ̱ny 1989 yɛ dan. Mi cä kuay kɛl tuay rɛy kuayni diaal kɔn. Ɛ kuay Tielul, ɛ kuay Bɛthɛ, ɛ kuay Bɔlɔk 12, ɛ kuay Tharpap, ɛ kuay Ŋɔtdɛ, ɛ kuay bɛ ci Nuɛr ben. Ɛ yil kuay ci ben ɛ yil kɛ wi̱c cɔl ɛmɔ. Gatdä da̱a̱r pa̱ny da̱a̱r te kiɛ nyaatdä. Da̱a̱r la päl a dap ɛnä. Gatdä da̱a̱r te kɛ 36, 37 ɛ da̱a̱r pa̱ny. A lo̱ da̱a̱r la päl a dap. Dee ji̱ dap. Ci ji̱n diaal kɛɛtdä mi cä luɔm kɛ early 89. Ɣä? Dee ji̱ dap a ji̱n gatdä. Ɣän ni bä ji̱ luäk kɛ ɣöö wurɛ language du watch out. Tämɛ dhɔɔl diaal tɔ gɔ̱a̱r kɛ ŋɔaani ti tɔ tekɛ pecnikiɛn ti dhɔɔl ti ci rɔ̱diɛn jek ti. Ti ŋuan ni dhɔɔl ben tiɛw thi̱n ti. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal kɔn tekɛ naath something, naath liec, naath dhiɛli, naath whatever. Ŋuan ni gaat ben tiɛw thi̱n tiɛni tɔ kɔn thi̱n. Tin thil mi la cɔal kɛ instructor mi ca kɛ ŋi̱eec kɛ kɛ. Ka̱n kɛ ŋi̱eec kä kindergarten, kä ka̱n kɛ ŋi̱eec kä preschool, kä ka̱n kɛ ŋi̱eec kä ŋu. Bi ben pär raan kä social media kɛ age of 25, 26. La raan a gɔ̱r mi dee liɛl a gɔ̱r, dee liɛl a ŋuɔ̱thin. Kiɛ mi dee liɛl a gɔ̱r thi̱n bɔ yɛn a ca dee guɛc kɛ jɛ yɔ. Tin diaal in tekɛ naath. Kɛ gaat ben tiɛw kɛn te tiɛni tɔ kɔn. Gaat ben tiɛw te tiɛni tin ci wä kä Europe. Ti ci tha̱a̱ŋ kiɛ thuk yiër ti. Ɣä? Ti ka̱n discipline. From cieŋ ka̱n kɛ discipline. Kɛ kɛn ci lɛp kɛ naath ni ti. Naath ɛ ci liɛl pɛnyɛ. Naath ɛ ku baŋ thɔpuɔtɛ. Ciɛ mɔ kɛ kɛn dee ci kɛny nhial pan kä jɛ. Mëë ci cuäär Padaŋ wä mak. Ci Gaa-jiök loc ko̱o̱r canɛ ŋu lɛl cɛ kua̱c jɛn wa̱i̱ ɣam ɛ Gaa-jiök bi̱i̱ bɛ ŋu kɛ ŋu lɛl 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 tha all kind of shit like that kɛ kɛn gɔ̱r tɔ. Kɔn dee kɔn rɔ liak. Kɛ ɣöö nɛnɛ wä kɔn näk ni ɣa̱li. Dee kɔn liak i̱ guic kɔn nɛ yɛ liak. Gat ɛŋu canɛ duɔth kä ɣääl kɛ jɛ mɔɔn kɔn Gaa-jiök ti guic kɛ mëëdan wa kɛ kɔn tɔr ruɔ̱ni. Dee kɔn liak kɛ ɣöö canɛ ɣa̱li Padaŋ canɛ kɛ wä mak. Kɔn thaak kɔn liak cäŋ ɛ pani kɛ ɣöö canɛ wä ya̱r a diw mi tekɛ dibak mi ci nyieth jiök. Mi tekɛ tɛk mi tekɛ nyieth jiök. Mi tekɛ PKM mi ce̱tkɛ nyieth jiök. Mi tekɛ Doctor Riek mi tekɛ nyieth jiök. Mi tekɛ Kilɛc mi tekɛ nyieth jiök. Mi tekɛ Fuɔth mi tekɛ nyieth jiök. Cu innocent early civilian ro̱l Gaa-jiök. Cu kɛ risk kan to make the history. And then you did. Cia history mɛk. Ko ko̱r ɛ dan. Cäŋ ni mëë ko̱r kuac lual thuan ɛ tɛɛr ni ɛ 1989. Kɛnɛ liɛl peny ci liɛl ci mëë ci liɛl peny wä ya̱r a diw. A jɛn gua̱a̱th la wuni a liak kɛ thi̱n nɔmɔ. Tämɛ dee yɛ liak kɛ wee cia ɣa̱li. Ja̱a̱ŋ Padaŋ ɔ ŋɔɔk lual yak kä cia kɛ mak. A jɛn dee liak yɛmɔ a buar in. Kɛ wee kɛ yɛn wuni. Kɛ yɛn wuni. Ka̱n ŋi̱eecni yɛ kä mi̱i̱dan kä majority of you bɛ kɛ yɛn ji̱ a yori ca ŋi̱eec already. Yieen yɛn kɛ dee ci yieen yɛn kɛ ɣa̱li. Ca yɛ dee wä liak kä kɛ wee cia ɣa̱li mak. Ay, i̱ ci Gaa-jiök loc ko̱o̱r. Ay, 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 ay. Tëë da̱k a wä ya̱r a diw. No, däk yɛn a wä ya̱r a diw. Kɛn yɛn a dɔ̱ŋ däk. Kɛn yɛn a dɔ̱ŋ däk, däk yɛn a wä ya̱r a diw. Yieen yɛn kɛ dee kɛn tɔ̱tɔ̱ mɛ kɛ ruel ɛmɛ. Ɛmɛn i̱ yɔmdɛ. Yieen yɛn kɛ dee mɛ te mac, mɛ te kɛ kaki. Ci yieen yɛn kɛ ɣa̱li ja̱a̱ni. No. Thilɛ jɛ. A ɣäni cuarɛ proud kä mi kɛn yɛn a la̱t Gaa-jiök. Cuarɛ rɔ naŋ kä mi shameful thing mi ce̱tkɛ nɛmɛ. A yɛ ca direction. We must correct it. Ce̱tkɛ mɛn ca correct a commander. Dhol ŋɔk ɔŋ daanɛ te kä area. Mɛn cɛ gak no. Kɛ ŋäc jɛ mɛn te kä Gaa-jiök wa yam ŋɛɛ. Kä ɣöö ŋäcɛ jɛ, ɛ jɛn mi kulɛ ruac kɛ jɛ. Ran känä ba i̱ tɛn ɛ liw, ɛ wac ɣam ɛ Gaa-jiök ɛ liw. Yɛ aram ni di. Canɛ jiök aram ni. Wac ɣam ɛ Gaa-jiök mi cɛ wee bee ko̱o̱r, la bee ko̱o̱r lot nɛ. La ja ret ɛ dibap, ret ɛ jɛ tɛk cɛ, ret ɛ jɛ mi la cɔal i̱ babur. Ɛ? Kɛ too dangerous. Gua̱th tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn gua̱th la wuni a liak a thi̱n. Ca yɛ dee wä liak. Ɛ ji̱ pecni diaal tin ci liɛl yɛn kɛny kä Europe. Tin ci liɛl yɛn kɛny kä US. Tin ci liɛl yɛn kɛny kä South Sudan. Tin ci liɛl yɛn kɛny kä Canada. Tin ci liɛl yɛn kɛny kä Australia. Gɔ̱a̱r kɛ gueyni. Bun a kɛ gɔ̱a̱r liak kɛ yɛ kɛ mi kɛn yɛn a liɛl yɛn Gaa-jiök. Naŋ kɛ yɛ rɛy rikä. Kä cikɛ te rɛy rikä. Kua yɛ la naŋ rɛy rikä. I̱ bia kulɛ proud i̱ kɔn i̱ yakɛ mi gɔaa la̱t. Gul yɛn ɛ kui̱c ɣöö gua̱l naŋ ni yɛ rɛy rikä. You were a man, they stupid. Amɛ ca rɛt thi̱n ɛ kɛ lua̱k Gaa-jiök ci ɣöö yɛn stupid ni. Ɛ ɣän lɛ jɛ bɛ rɛt thi̱n ɔ. Ɛ wä kɛ kɔn Ethiopia ni ci kɔn kɛ di accept kɛn ti diaal ti tɔ kua kɔn liak kɛ kä ti. Nyalil ji̱ methni la raan a wiaa. Ca buar a wä ya Gaa-jiök. Ɛŋu ya buar run a wä kɛ lɛr ɔ. Dɛn tuaŋ nɛnɛ a Gaa-jiök lo̱k a wä wëë kä Jazira. Lo̱k a wä wëë rɛy laak. Cɛ ji̱ laak jiök wiaa yieth ɛ ɣä dec kuël jiök ni yɛ wiaa yieth ɛ ɣä dec Gaa-jiök. Anɔ bä a wä ri thop pet a ti kɛ wä ci kɔn ma la̱t kɛ kä kɔn dɛ ci kɔn anɛn. Ɛn nɛmɛ din kä bɛ cuɔt kɔn ni kɔn maacä kä bɛ cuɔt kɔn ni kɔn yiërä ciɛ ma ca gaat thuk ɔ a cikɛ thiɛl a raan. Gaat Gaa-jiök ca kɛ thuk a cikɛ thiɛl a raan. Ɛ riey nhial, ɛ dibap, ɛ tɛkca, ɛ dec. Kä ŋun a i̱ wa̱a̱ nɛnɛ Gaa-jiök i̱ tekɛ nɛnɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cuɔtkɛ ni yɛ maac. Lo̱k lo̱k Riɛk Macar a kɔn dɛ jɛn gɔ̱rkɛ kɛ ŋuam ŋuam a kä dhɔl di tiɛn a diaal a tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ liɛl liɛn kɔn Riɛk Macar tɔ̱. Nya̱a̱kɛ ni kɔn. Nya̱a̱kɛ nyääk Riɛk Macar kɔn kɛ jɛ kɛ more than 36 years kɛ ɣöö jɛn Kuac Lual Thuan. Kuac Lual Thuan rɛ pur buɔk. Kuäärani kɛ do̱l ɛŋa dui̱r ɛŋa dueer ɛmɔ. Ɛŋ nak raar biɛ rɛ ŋa̱c. Yakɛ gua̱a̱c kɔn ɛ dɔk yakɛ gua̱a̱c kɔn ɛ riɛk. Dɔk ni Riɛk Macar cia bi kɛn bi liɛl wun tuan ni ka dɔk ɛl ba̱a̱r cia bi nyɔk. Bɛ duany ni liɛl wun mac cɛ lac kä nyan diɛ nyin yɔl nyɛ wuɔr ban jal bac thuɔr cɛ ta̱a̱dɛ kɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔŋ yɛ liɛm nyɔr puɔt ma kuɛ nyɔr bulbul nya cuɔt nyɔr lul tuac dɔ jiök. Duɔr cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ŋɛŋ ŋɛny ŋɛny nyac gany kɛ ral kuɛt kɛ ral kilɛ kɛ thɔŋ adit. Absolutely mɛn a thar am a puɔt. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok na kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ruac ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bia te liɛŋ kɛ jɛ ɛ ruac ɛn ci bɛ raar kä kɔt ɛn walɛ. Kɔt Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ da̱ŋ bärɔw. Kɛ tuaal a tekɛ thi̱n almost 3 months right now. Cɛ ben kä conclusion kä presiding judge that ɛn ɣöö the prosecutor bɛ kɛn witness ni da̱ŋ wäl bäkɛl diaal bɛ kɛ introduce. Bɛ kɛ introduce kɛ ɣöö ba witness question ni ba kɛ ben thiec kɛ mɛn ŋäc kɛnɛ. Min ci tuɔɔk mëë wa ruɛl. Kam Gaa-jiök kä Kuac Lual Thuan kɛnɛ dec South Sudan. Ci judge a lar ɣöö witness ni da̱ŋ bä wäl bäkɛl diaal. A gua̱a̱th kä ɣöö bia kä list aŋa bä ben kɛ nhiam mɔ aŋa bä ben kɔɔrɔ inɔ. But ci prosecutor te mi cɛ question ɛ ɣöö nɛnɛ witness ni da̱ŋ bädäk go̱o̱r kɛn protection. Ba kä la̱th kä protection list kä ɣöö ba kä gaŋ kä ɣöö kɛ loyalty mëëdan ti wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar. Ŋa̱ckɛ mɛn ci tuɔɔk mɛn ca la̱t ɛ Riɛk Macar kɛnɛ Kuɔt Ka̱a̱ŋ kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Therefore bia kɔ yiëk moc kɛ protection. Yes. Ci judge accept ɛn ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ di go̱r protection tɔ. Ci prosecutor jɛ lar ɣöö nɛ kɛ nɛy da̱ŋ bädäk. Nɛy da̱ŋ bädäk ti kɔ̱kiɛn, they are okay. Mi luni ɣöö bi witness question ci gua̱a̱th a thia̱k after ca nɛy da̱ŋ bädäk ɛ ti ca kä ka̱m protection ba police ni rialikä kɛnɛ tha̱a̱ŋ decni ti ba kä gaŋ gua̱a̱th ɛn tɔ̱c kɛ thi̱n no̱o̱ŋdiɛn kä court locdiɛn jɔk until this trial is over. Therefore tin diaal tin käc yɛn kɛ mandan tin nɛɛnɛ mandan tin gɔ̱a̱rkɛ ɛ kɛn ji̱ peny ni diaal ɛ tɔ̱ li̱el kuël i̱ dhɔɔl i̱ diaal tɔ̱tɔ̱ tin gɔ̱r kɛn kɛ i̱ ca wee nɛ. Ai, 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 ai. I̱ guɛc kɛ jɛ bɔ i̱ Riɛk Macar di thäl pɛ cuc ŋa̱l lony ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk te ŋuk di i̱ bɛ thäthän ba kɔr ɛ thäthän tin diaal ɛ kɔn cuarɛ ka liɛŋɛ kä peny ni kiɛn. Kɛ wä bɛ yɛ moc kɛ hopeless. Bɛ yɛ moc kɛ hopelessness. I̱ duɔ̱ɔ̱r mɛ ciɛ ca lar i̱ thäl pɛ i̱ bɛ Riɛk Macar lony, which is lie, which is kac. Tin diaal tin gɔ̱a̱rkɛ kɛ wä kɛn dhɔɔl ben tiɛw ti tiɛn tɔ̱tɔ̱ tha̱a̱ŋkiɛn ciek rɔ muc kɛ peny ni ti la cual kɛ South Sudan ŋuɛn, South Sudan nɛ mɛ nɛ nɛ liec ŋu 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 ŋa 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 na dhiɛli na thibi na Libya na all kind of shit like that. Ti diaal tɔ̱ kuɛnɛ kɛ kuɛnɛ kɛ mi go̱o̱ri ɣöö bi kac jɛn däk social media. Kä society duŋ Nuäärä mi go̱o̱ri ɣöö bi tekɛ liɛŋ kɛ jɛ gɔaa. Kac jɛn däk ciëndan mi go̱o̱ri ɣöö bi tekɛ liɛŋ kɛ jɛ gɔaa, ji̱n dämaar ɛmɔ, ji̱n nyimaar ɛmɔ. Lam ni a kuäni kä peny ni diaal ti kɔn ti cɔal kɛ naath. Kɛnɛ tin cɔal kɛ South Sudan something. But mi ci ji̱ kä radio Muria. Mi ci ji̱ kä radio Tumajuc. Mi ci ji̱ kä Eye Radio. Mi ci liŋ kä South Sudan Broadcasting Television. Mi ci liŋ kä Naath International Radio America. Yes. Take it. This is a serious. But tɔ diaal a tɔ tɔ kan authorize tɔ kuram a jɛ create kɛ create ɛmɔ include ɛmɔ la cual kɛ Duŋ-ɔɔth Media, Duŋ-di̱i̱t Media, Duŋ-ɔɔth Media, Duŋ-di̱i̱t Media. Mɛ te tɛr kɛ wut kɛl mi cual kɛ Tut Kɛw Gatluak. Lo̱k ɛ wee gak ɛ kɔ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti cuŋ kɛ kumɛ. Ci nɛy ci guic a wee ɛ personal. Lat kɛ jɛ bä according to the report ɛn ci ben kä Naath International Radio America today. Guic kɛ jɛ ɛn dho̱l ɛmɛ ɛ dho̱l lɔɔkä. Ciɛ dhɔl Bentiu. A wa dhɔl lɔɔkä. Mi support Riɛk Macar. Kä Riɛk ɛ tekä Junub ɛ. Mëë ca tuɔɔk ni kɛ 1991 ëë ci Riɛk Macar ɛ tuɔɔk na. Ciɛ tuɔɔk Tut Kɛw. Dɔ̱ŋ ka̱n a dap bä ɛmɛ cualɛ Duŋdi̱i̱t Media ɛn dho̱l ɛmɔ. Dɔ̱ŋ ka̱n a dap kɛn ta̱a̱ mɛ danɛ. Tuɔɔk kɛ nyɔk Riɛk Macar mɛ nɔŋ ɛ na Riɛk, Riɛk mi cɛ bä luɔ̱ŋ. Riɛk ɛ ciɛ kulɛ naŋ ni kä pec jɛ nɛ ɛ gi̱m. Ɛ lac kä nyan ni ɛ nyin yäär nyɛ wuɔ̱t ban jal pay dhuɔ̱ɔ̱r. Ɛ? A wa mi lätdi mi kui̱ci tharɛ i̱ la ji̱ a nyuthɛ mi cɛ ri kɛ nyar pua̱t ma kuɛɛ. Mi lätdi mi kui̱ci tharɛ mi kui̱ci ɛ la kui̱ci tharɛ kä you are insist. La ji̱ a nyuthɛ mi ce̱tkɛ ŋɛŋ ga̱ny ŋɛ nyac ga̱ny gɛ ral kuɛt gɛ ral kilä. Ti cɛ kulɛ nyɔɔc Riɛk Macar a cɔl kɛn ɛ Kuoth ɛ kä cɛ rɔɔdɛ luɛl ɛn Kuoth. Lo̱k Kuoth ɣöö luɛl a rɔɔdɛ ya Kuoth lek luaak ɛ gi̱m. Yo Kuoth jal kɛ 40 night kɛnɛ 40 day ɛ gi̱m. Yo Kuoth riŋ ka maŋ ka lath nhian kɛ mɛn ɛ mualkɛ ɛ gi̱m. Ca Kuoth juɔc kä Khartoum kɛ 1987 ɛ gi̱m, kɛ 1997 ɛ gi̱m. Ɛ tämɛ ca Kuoth bɛ nyɔk kɛ lek luaak. Kɛ riɛk kɛ mɛn ci riɛk kɛ ku contradict. Ɛ gi̱m cäŋ ni mɛ yɛ duɔɔp. Lam lɛ wä bat ɔ kɛn dhol mɛ la cual kɛ Puɔt Kaŋ Cuɔl Liɛm cä kɛ dee bat go̱o̱r kɛ ni ɛ jɛn ŋuɛt ɛmɔ. Bat kɛ wee ci gat dee tetkiɛn wä cuɔt thi̱n. Kɛ ɣɔɔ dɔr te jäl kä Riɛk Macar. Ci Puɔt Kaŋ yio̱w ti 100,000 cɛ kɛ wä rial kä cɛ kɛ jäk kä Mandɛɛŋ ti ba wä kɔk dey. Kɛ wee ba wä ya̱r a diw ba jɛ däk. Ci wut mi la cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam cɛ ji̱ mith Kɔaŋ Cuɔl Raley the Lieutenant General. Kɛnɛ Lieutenant General mi la cɔal kɛ Wä Lony Thabu. Cɛ kɛ ɣɔɔ dɔr ɛ babur ŋal wä ko̱ cɛ lɔ duɔth dee wä jɛn cɛ ŋɛ dan ala acting chief of staff, I mean, chief of staff of defense force. Ci wut mi la cɔal kɛ Puɔl Nɛŋ jɛ jiɛn tëë kɛ meeting mi jɛ wä thi̱n kä Tanzania. Ci Riɛk Macar kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔt Kaŋ wec kɔlɔri. Ai, ai. Ŋuɛ̈ni yaŋ ma tuɔt kɛ kä gal. Mëë ku kɛnɛ riɛr. Cu kɛnɛ riɛr, cu kɛnɛ kui̱c nɛnɛ. I̱ mi pen ji̱n yɛn ɛ go̱o̱rɛ ji̱n. Cu kɛnɛ kui̱c i̱ mi pen ji̱n yɛn ɛ go̱o̱rɛ ji̱n. Kɛ whatever the reason is. Riɛk ɛmɛ cɛ dee jäkni gat diaal, dee jäkni a puɔ̱nydɛ Riɛk Macar. Mi luni ɣöö witness ni diaal an ta̱a̱ pa̱ny ca kä go̱r ɣöö bikɛ ben, ba kä ben cual, ba kä la̱t, bikɛ ruac, bikɛ case diɛn la̱t mɛn ca ŋa̱c ɛ kɛn kä Riɛk Macar. Ci mi la ɣän ya jiök ɛ jɛn death and life in prison. Plus ɣöö ba ji̱ rɔ pädu kä politic, ci bi wä kä politic for good. Kɛ kɛn tin te kä table ɛ ganyany, life in prison. Death. Kɛ mi la cɔal kɛ ba ji̱ release kä politic, ci bi run again kɛ politic. Ti dee jɛn ma thiecɛ ci bi raar ɛn walɛ kä Radio Maria kä South Sudan Television ɛn ɣöö witness ni da̱ŋ wäl bäkɛl nɛ bädäk ba kɛ la̱th kä protection, kä ba nɛy da̱ŋ bäkɛl, nɛy da̱ŋ bädäk ti kɔ̱kiɛn bi ka free. So kɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la witness ni kä prosecutor tin ba tin ca lat a Riɛk Macar kɛnɛ group dɛ ba kä bä lat court and then after them ba decision kulɛ mɛk. Mi luni ɣöö ɛn court ɛmɛ dɔ̱ŋ bɛ tey until first week of February for the decision kɔ 2026. Kɛ ɣöö ɛ case mi lɛm jɔkdɛ mi tekɛ nɛy da̱ŋ bädäk ti tekɛ trial, including the former first vice president kä Republic of South Sudan, Riek Machar Teny Dhurgon. Ti dhɛ cuat ti kɛ kiɛn wi̱i̱ bä la riɛk kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱r ɣöö bia te liɛŋ kɛ jɛ ɣöö ɛ yiëë raan. Ɛ yiëë raan kä kɔn mi go̱o̱r ɣöö bi kac ɛmɛ mɛ ca la̱th wi̱i̱danɛ mi go̱o̱r jɛ bi jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kacɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ te kä kɔn ila kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ gɔ̱ɔ̱r. Wër kä peny ni diaal ɛ tɔ̱ lam ni a kuën ni thi̱n ni ciaŋ. Biɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö Nuäär society mɛn gulɛ da̱k. Gulɛ jɛn kacɛ ci liɛl peny ɛ gar. Kacɛ ca ji̱ kɛ gak ɛ gɔ̱r amɛ duëël ɛmɛ mi cɛ maath kɛ wi̱thkidɛ. Duŋdi̱i̱t media. Mɛ la cɔal kɛ Naath TV. Liec TV. Naath Balaŋ. Naath Europe. Naath Libya. Gatkuɔth Macar. Lual Nyamuɔɔn. Kɔaŋ Nyalual. Liel Ɣööŋ Nyadak. Liel Ɣööŋ Mer. Liel Tok Gatkuɔth Nyaŋ. Ɛn Liel Tok. Nyɛkui̱ Malual Dɛŋ Yɔr. Ah, shit, what wrong with these people? Tɔ̱tɔ̱ kɛ piny ni yɔ. Mi go̱o̱ri wä bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Wun Nuäärä. Mi lak duɔ̱ɔ̱r cua kä bɛ rupɛ ɛ ca tha̱t duɔ̱ɔ̱r a go̱o̱rɛ. Kä bɛ cu wä naŋ kac ɛmɔ känɛ tha̱t a go̱o̱rɛ gɔaa. Bɛ wä la̱t Gaa-jaak. Bɛ wä la̱t Gaa-jiök. Bɛ la̱t nikä. Inɔ bɛ la cuɛl ya. Gat, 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 gat i̱ cɛ rum puc gat. Wun Nuäärä, wun Nuäärä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r, thilɛ tha̱t. Ɛ jɛn kac ku Riɛk Macar la moc kɛ riɛkɛ. Kɛ ɣöö ca ka̱a̱cni diaal la̱th jɔɔtdɛ ni kɛ 1991 kä lo̱k ɣöö gaakɛ kɛ. Jälɛ kɛ Kuoth Ŋundɛɛŋ. Tëëkɛ PhD. Nyamarɛ wa jälɛ kɛ thaak mi läŋ mi wa la tɛ̈ riɛm. Ay, ay, cɛ riey nhial kual kä wa riey nhial ɛ wa tɔ̱w ni ka dɔk al bar. Ti diaal tɔ̱ yɛ kɛ dee yɛ yuk i̱ ram ɛ criminal kɛ. Ram ɛ criminal. Kɛ ɣöö Nuääri kɛn kɛn a ŋa̱c i̱ ɣöö nɛ a ɣöö kual i̱ riey nhial i̱ a crime kɛn a wä lɔc Nuääri jɛ kɛn a ŋa̱c. Ɛ jɛn ku kɛn ti thil luɔt la accept kä society diɛn. Ɛ jɛn ku kɔn ti thil luɔt la kɔn ka accept kä society dan ti thil thar ca weni. Ay bi ciɛ nyɛ nyier bikɛ yiëth. Ca yaŋ mi rial nɛn kä bar gɛr ɛ Riɛk Macar yaŋ a ka nɛn ɛ di̱t Gaa-jaak la cual kɛ ciɛ waw. Ɛ di̱t Gaa-jaak la cual kɛ ciɛ Nyajan yaŋ a ca nɛn ɛ kɛn ɔ. Kä dap kɛ ni kɛ gua̱a̱mɔ Riɛk Macar ka̱n a dap kä bar gɛr dap jɛ ni kä a dɔk al bar. Mi tëë a dɔk al bar däk a la gui̱cɛ derɛ kɔn tuɔ̱ŋ ni kä a dɔk al bar. Cɛ dee bɛ tuɔk rɔɔlan kɛ kɔn ji̱ käny i̱ cɛ yaŋ nɛn kä bar gɛr. Kɛ ɣöö ciɛ nyɛ nyier cikɛ yiëth thi̱n kɛ 1992. Gaa-jaak la cual kɛ ciɛ waw kɛnɛ Gaa-jaak la cual kɛ ciɛ Nyajan. Ko̱r in ci liɛl piny kɛ 92. I̱ cɛ yaŋ nɛn kä mëë ram mi tekɛ Kuoth ɛ cɛ yaŋ wä nɛn. I̱ ci yaŋ a jiök i̱ bi na yiëth ɛŋɔ cɛ yaŋ wä jiök ɛ na yiëth. Tëë thar. Kä ŋäc yɛn jiath in di̱i̱t ɛnan in te kä ŋa̱t jiath ɛnan in te kä Pagak. Riɛk in di̱i̱t ɛnan. Ci wut na bi jiök i̱ gan gar ŋäc yɛn ɛ ɣa̱c ɣa̱c ɣa̱c. Riɛk Pagak in di̱i̱t ɛnan ŋäc yɛn ɛ. Ɛ wa ci Riɛk Macar na jiök ɛ ŋäc ɛ pek diɛn kɛn cieth kɛ diaal ɛ ti Yecu Kritho ya very a cɔk ya. Kuäkɛ la ŋa̱c kɛ kui̱ Kuɔth kiɛ ŋa̱c ɛ jɛ kɛ gɔ̱a̱r ɛ i̱ ɛ gɔ̱a̱r a kui̱ liɛl nyi muɔr wä ya ŋa̱c lɛ ri ruac mɔ. Ɛŋa lät a yi̱ ruac ɛmɔ? Riɛk Macar mi kui̱ny ni nɔmbɔr dec kädɛ, nɔmbɔr dec ni kɛk. Mëë thiayɛ kui̱cɛ ni nɔmbɔr. Kui̱cɛ ni nɔmbɔr. Lɛl yɛ la ben a thiec ɛ ji̱n kɔmɔdɔ nɛɛkun kɛ diɛn duɔ̱ɔ̱rɔ kä la ja nöŋ report. Kä John Garang de Mabior. The late John Garang de Mabior. Tëëkɛ ram kui̱cɛ pek nɛɛnikɛ 50,000 soldier kä Sudan People Liberation Army. Ŋäc John Garang Mabior kɛ nɛy di ci li̱w thiaŋ, kɛ nɛy di ci disappear tɔ, kɛ nɛy di ci rɔɔdiɛn kual tɔ, kɛ nɛy di tekɛ juɔc tɔ. Ŋäc tu cɔt kɛ. Riɛk Macar kui̱c ni nɔmbɔr dec ni kɛ kä Nathir. Derɛ wä ŋa̱cni ji̱th jiaath kä cual Riɛk. Ko̱ Riɛk ɛmɔ gar mi ci raan nyuur thar jiaath kä Pagak. Mi yɛn nɛn ɛ Riɛk ɛmɔ. Ji̱th kɛ diaal ɛ kɔn mi cikɛ, kɛ ji̱th kɛ diaal ɛ kɔn mi cikɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ kɛn Gaa-jaak diaal. Kiɛ kɛ kɛn kɔn ji̱ kɛny diaal mi ci ji̱th kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ɛn nɛmɛ yɛ ka̱ny mi jɛ liɛl peny. Ca Riɛk Macar cu moc kɛ ti diaal, kɛ ti diaal, kɛ ti diaal. Kä cakɛ gak. Ɛ jɛn ku lac lɛ nööŋ today. Society dan kɔn Nuääri mɛn däkɛ ɛ kac. Kä kac ɛmɔ ji̱ tämɛn ci na te riɛk kɛ jɛn social media ci Kuoth ɛ lem naathɛ. Gɔ̱a̱r amɛ kɛ gɔ̱a̱r ɛ duelɛ. Kɛ mi kɛn ɛ perspective däk rial ɛ gak gɔaa. Gɔ̱a̱r ɔ ni duŋdɛ nɔnɔ ɣänä läthɛ jɛ rɛ cɛ ciɛk ɛ wun ɛmɛ bɛ wä tekɛ backfire. Yala banɛ cu wä käp ba yuk käp a ɣal in dee cieŋ ɛ i̱ ca wen ɛnɛ, i̱ ca wen ɛnɛ. Yala bi duɔl lɛɛny bɛ wä rɛy lɔɔkä, bɛ wä rɛy po̱o̱, bɛ wä kä Bentiu. Yala. Ai, ai, ai. Ɛn i̱ cɛ liɛŋ thiaŋ ɛ nɛmɛ liɛŋ thiaŋ yɛ bi niɛɛn. Yɛŋ a yɛ cieŋ a ɣɔth te mi dɔa bi cieŋ jiec. Hi hi, cieŋ jɛ nɛɛnɛ mɛ dɛmɛ. Cieŋ jɛ nɛɛnɛ mɛ. So mi go̱o̱ri ɣöö society Nuääri mɛ däkɛ i̱ ɛŋu wër kuäni kä peny ni Nuääri diaal tin ca create. Tin cä mɛn cin te tuɔɔkɛ kɛ naath. Kɛnɛ tia̱c ti rɔɔdiɛn gɔ̱r ni i̱ South Sudan something. Ciɛ South Sudan Broadcasting Television i̱ yɔ. Kɛ ɣöö mi ci liŋ kä South Sudan Broadcasting Television. A true. Mi ci liŋ kä radio Moria, a true. Mi ci liŋ kä Eye Radio, a true. Mi ci liŋ kä radio Tumajush, a true. Mi ci liŋ kä Naath International Radio America, absolutely a true. Tin diaal kɔn lam ni a kuäni kɛnɛ tin ca gɔ̱r a tha̱a̱ŋ nath gɔ̱r a mɛ kɛ ciötdɛ gɔ̱r mi kɛnɛ liŋ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ŋu. Ɛ kac kɛɛliw. Therefore, let us refrain from this kac. Kɛ ɣöö kac ɛmɛ ca tuɔɔk 36 years ago ni mɛ bä Riɛk Macar rɛydan ɛmɛn mɛ ce̱tkɛn tämɛ. It's not going away. Cɛ ku get worse. Cɛ ku get worse. Ɛn mi cɛ get worse, jɛn nɔnɔ Riɛk ca yiɛn ɔ. Ca la Kuoth ɛn ɛmɔ. Kuɔ jɛn Kuoth ɛ lat yɛn ɛ. Riɛk Macar jälɛ kɛ thaak mi läŋ. Riɛk Macar ŋäc jɛ bɛ nhial dɛm nhial kɛt bɛ̈ɛ̈k ɛn dan nhial ɛmɛ nan ɣɔn Gaa-jiök nhial ɛmɛ nan ɣɔn jiɛ käny. Mɛ la ker any time anyhow. Cɛ kulɛ ker ɛ ŋot. Nhial mi la ker ɛ ka Riɛk Macar gua̱n ɛ dap kɛnɛ gua̱n dɔɔnä. Nhial mi ker ni ruɔ̱n ɛ cakɛ jɛ ɣɔɔnan. Derɛ bɛ la Riɛk Macar bɛ nhial dɛm yɔk ɛ thiaŋ kä kɛt bɛ̈ɛ̈k ɛn ɛ bɛ la cual kɛ ŋuɛ yɛl. Derɛ bɛ la Riɛk Macar bɛ nhial dɛm kä dɛny jɔk kɔn ɛ pi bo̱o̱r yɔk cual ɛ dit inɔ. Derɛ bɛ lar jɛn. Wɛl ca kap wi̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö ŋäc Riɛk ɛ ɣöö bi nhial dɛm. Due to the broadcasting television, I mean broadcasting radio wä liŋɛ. Kiɛ bɛ nya kuɛ yɔr kä London duɔr mɛ ni a guec thar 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 a Upper Nile mɛ te nhial mɛ bi dɛm lɛ ni a television lɛ bɛ. Yes, there will be a rain tomorrow around the Nasir County and all the way down to Maiwut, to the border of Ethiopia. Sometime it might go all the way down to the northern Upper Nile, Renk and Rumbek and all farmland over there in Rumbek. There will be the heavy rain, cold and away. Therefore, prepare for the planting. Ɛn gat Macar nhial cä wä nɛn cɛ guic bi dɛm di̱t run. Ɛn dhɔri ɛ nhial wa bi dɛm wä ni röŋ bɛ wä yɔni ɣäŋ rɛ bɛ ɛn bi wa bi dɛm ɛn dhɔrɔ ɣɛl yɛ wä ci thuɔk. Riɛk Macar dun wa bɛ ya wä ruath la cual ɛ di̱t ba wä lar wä wä te. Alo moc rɔ kɛ käri ɛ di̱t kɛ ba. Jɛ nɛn. Nɛ mɛ yɛ liŋ thiaŋ yɛ bi niɛn yɛ bɛ yiɛ nya ɣɔɔ. Tëë bi dɔɔp gat Macar ɛ yɛ nɔ. Tëë kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thoŋ na kɛ thoŋ rɛ na dan ni ka jɛ mɛ mi guur yɛn thuɔk ma däk society dan wiaa kä naath ni diaal ɛ tɔ bia kä wä liŋ thi̱n. Tëë kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thoŋ na. Kɛ thɔn ina kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ tɛth lɔaacdä wä kä gat nyal ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Mɛ kum mɛn nɛɛni diaal tin ca kuɛn ɛ ji̱ raar. Kuɛ kɛ bɛl kɛ wec ɛnan ɛ yuuth kɛn yio̱w cɔɔnikiɛn kɛ jɛ. Nyam mi gɔaa ci lɔcdä tɛɛth kɛ ruac jɛn ci lat nyiaa. Kuecä location kä kɔn wuni diaal tin ci kuɛɛn dee wec kä Jinub Sudan. Rol Bunyni, rol Kinyɛ, Uganda, Cairo, Sudan, and elsewhere ɛ kui̱ nɛy ɛmɔ, as long as it's Africa. Ci kɔ address, ci lɔcdä tɛɛth, ci lɔcdä tɛɛth kɛ duŋdu ba guic ɛ kɔn diaal. Duŋdu ba guic ɛ kɔn diaal ciɛn jɛn ɛmɔ. Bɛ ji̱ ri kɛ di̱t ɛ la kɛt kɛ na inyamɔ moc tetdä duɔ̱ɔ̱r tëë mi guiŋ something like that. Cɛ dee ben ɛ di̱t kuac guac liɛl iman lo̱k thi̱n. Mi lon ɣän ci lɔcdä tɛɛth. Advice ɛn ci ka̱m män kɔ ɛ jɛn advice ɛn la lɛl kɛ ɛ raan ɛ ɣöö yɛn män gatni kɔ wuni nuäär tin ci kuɛɛn raar. Ɛŋu ŋa̱r yɛn kɛ cɔwkun ɛ jiäk inɔnɔ mɔ? Ɛŋu ŋa̱r yɛn kɛ yio̱w cɔɔnikun ɛ jiäk inɔnɔ mɔ? Tëëkɛ ram dee yio̱w cɔaadɛ lɛ pɛl. Nyiɛmaar jiök kɛ. Tëë ram dee yio̱w cɔaadɛ lɛ pɛl. I̱ ci waŋ nyɛ kɔaŋ jiääk. Ci ma thuc ci ciötdɛ tööl. Ca gat kuɛth ca kac ɛ ji̱th. Ca mer ca ciötdɛ kac ɛ thɔl kä tɔ̱tɔ̱ cikɛ thuɔɔk. Ɛŋu ŋa̱r yɛn kɛ cɔwkun inɔnɔ mɔ? Ɛŋu ŋa̱r yɛn kɛ yio̱w cɔɔnikun inɔnɔ mɔ? Kä ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱k wun ɛnɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ ci bäth buɔl gua̱ndɔɔŋni kɛ kuany ni kɛ piny. Ci cuɔl nya̱a̱ŋ gaakni kɛ kuany ni kɛ piny. Ci nyɛ lɔa kuany ni kɛ piny kɛ nɛ nya yual kɛ nyɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ nyɔ kɔŋ ca kuany ni kɛ piny kɛ ti lat kɛ ni kɛ. Ce̱tkɛ mi la ɣän a lɛr yɛ. Production la̱t a la̱t kɛ yio̱w kä United States mi kɛn a liɛl kɔ luɔth kɛ nhiam. Kɛn a ɣɔr kɛn kɛ ni wä nhiam. A la̱t ɛn pɛny ni liɛl. United States of America mɛ wëë nhial, wëë nhial kɛ hard working people. Wëë nhial kɛ hard working people. Day and night. Three shift. Morning, afternoon, and third shift. No one is sleeping in United States of America. Mi läti kɛ wäär bi niɛn kɛ cäŋdäär. Mi läti kɛ run waŋ bi niɛn kɛ wäär. Mi läti kɛ thiaŋ bi niɛn kɛ thaa diɔ̱kni ɛ wäŋ thaa ŋuani all the way to thaa bädäk yɔɔk run waŋ. A lat ɛn peny ni liɛl ɛn ca minit kɛl ca jɛ mi thi̱n. Ɛŋu ŋar mɛn kɔ kɛ kɔmɔ puny yia. Gurɛ ci lɔcdä tɛth bakɔ ji̱ lat tɛth luac kɔn wuni diaal. Ti tekɛ mɛn. Ciëndan thɔŋ ɛmɔ. Kuën ɛmɛ mëë tuɔɔk nɛy ɛ cäŋ ɛ dan ɛ wä bi nɛy te kɛɛl kɛ mɛn Nuääri ti ruac kɛ thok nath. Ɛ jɛn ɛ lot nɛy ɛ kɛ wä kɛ kɔn wuni ti ca gar. Ti ca lɛc kɛ ka̱m raar ni rɛy cieŋ. Ti ci nyiëëny kɛ dhɔɔl rɛy tɔ̱ɔ̱rä. Ti ci ko̱o̱ri lɛ tɛr cä la wä ni dee jɛ yɛl ɛ yiëëth kɛ jɛ lat. I know every damn thing. Dee rɔ la ben yɛl ciek jɛ, dee rɔ la ben yɛl ciek jɛ laap. Dee rɔ la ben yɛl nyɛ bi lɛk mi ruac kɛ thokdiɛn. Dee rɔ la ben yɛl liŋ li̱th mi ruac kɛ thokdiɛn. Kä ɣän go̱o̱r ɔ bä ruac kɛ thok nath kɔn ɛ ciek jɛ. Ɛ bɛ la̱rɛ kɛ thok nath mi luɔmɛ jɛ bɛ jiɔk walɛ ɛ cäŋ luɔm. Ciɛ yɛn ɛmɔ run yɛ cäŋ luɔm ɛ yɛn. Bɛ la̱rɛ walɛ ɣöö ɛ cäŋ luɔm rial mi gɔakɛ man luɔm tonight, no doubt about that. Bɛ lat kɛ thok nath ɛ bɛ wä lɔcdɛ. Ɛ jɛn kun ɛ la kot kɛ yio̱w ti 3000 ticket. Ɛ nhök mi ŋäth. Ɛ nhök mi ŋäth, but bi nyiti kɔ bikɛ wä insist, bi guaar kɔ bikɛ wä insist. Ɛn cä kɔ lar bɛ dan ɛ wä nɛnɛ. Kɔn ri̱cni kɔ cikɛ ŋot bul. Kä cikɛ ŋot ɛ la nyɛr. Cikɛ dɔŋ ci riwdiɛn te li̱w. Cikɛ ŋuɔɔt. Ri̱cni kɔ. Ɛn wut ɛmɛ. Kiɛ yɛn ɛmɔ ɛn wut ɛmɛ ɛ puɔt cɔɔt giɛɛri kɛ nɛ nyaŋ lɛŋ ni kɛ thilɛ kɛ wä niɛɛn ni kɛ dɔɔk gui̱cɛ ni kɛ ma wun ben ni kɛ kuapäl. Kukɛ te nhiam kɔn ti ti rial kɛ dɔɔk gui̱cɛ ni ti. Ti ca kulɛ ben cɔl kɛ 1983 liɛl ɣööŋni. Okay. Kuɔ wa liɛl a ɣööŋ ɛ cam nɛ kuan ti wänɛ nɛy lac, wänɛ nɛy lac, wänɛ nɛy lac. Ɛɛnɔ. Cua tëë lɛl a bä ŋa̱r kɛ 1990 a wäkä 2000 jakä la bä cɔl liɛl kuɛli a wa na cɛ diɛli kɛ thin a lɛli. Cam kɛn kuan ti ci liɛl yɛn wä dɔɔr kɛ kɛ wakä bä cɔl liɛl kuɛli. Ciɛ yɛn ɛmɔ. Ɣöö liɛl kuɛli kɛ nɛ liɛl ɣööŋni guur kɛn ni ma wä bini. Cu thilɛ wä niɛni. No, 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 no. Cu dɔɔk guic ni guur kɛn ni ma wä bini. Cu ma wä bini yukɛ thilɛ wä niɛni kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Cu thilɛ wä niɛni yukɛ nyaŋ lɛŋ ni kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Cu nyaŋ lɛŋ ni yukɛ puɔt cɔt giɛɛri. Lɛ yɛn ka cɔl puɔt cɔt giɛɛri bi nɛy kɛ cɔl pɛn dɛɛŋni. Kuɔr wä nɛ pɛn kɛ dɛŋ, wä nɛ pɛn kɛ pɛn dɛŋ kɛ tuŋ kuac baŋ waŋ kɛ 1969. 56 years ago. Ciɛ jɛn ɛmɔ. A jɛn ɛ tuɔɔk ɛ gäri puɔt cɔt giɛɛri a wäkä 70. Cu ŋɔm ŋot tëë thi̱n. Cu ŋɔm lɛ ben all the way down to 1976. Kuɔmɛ ga̱rkɛ kɛ kɛn li̱el kuɛl yɔl nyaŋ lɛŋ rɔ ta̱a̱ run bärɔw mɛ ga̱rkɛ kɛ. Ta̱a̱ run bärɔw mɛ ga̱rkɛ kɛ. Mi luni ɣöö tekɛ kɛ 49 gärä walɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ni kuɛn kɛ liŋ liŋ. Cikɛ ni kuɛn kɛ bi lɛŋ. Dee raan ci kuɛn ni ɛ nyal thɔŋ ɛmi. But kɛ ɣöö ku yɛl ɛ ŋa̱r kɛ yio̱o̱kɔ. Ce̱tkɛ mɛ ci la̱t ɛ ji̱n gat ɛ tɔn ɛmɛ. Nyamaar ci mi di̱i̱t ci jɛ nɛn ɛ puc kɛ ɣöö la wi̱i̱ dho̱ri̱kiɛn ŋäci ta̱a̱n tɛcɛ. Ŋäci wec ɛ pɛl kɛnɛ yio̱o̱kɔ. A mi ci lät ji̱n. La thil i̱ thätɛ pɛk cin thi̱n nyamaar. Ɛn i̱ mi ci lät ji̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci lät ji̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ satisfaction. Mi ka̱m kɛ yi̱ lɔr. A jɛn kulɛ yiëë kɛ ciëndan ɛ koc canɛ ŋi̱c ni UN mi mi̱th kɔn, mi mi̱th kɔn, mi mi̱th kɔn, mi mi̱th kɔn. Mi̱th ɛ kɔn kä muc ɛ kɔn kɛ gua̱n lacä tɛt kɛ toilet ni mi̱th ɛ kɔn. A lo̱c ɛn ɛ yual lɛɛthi. Ca puɔr ɛ la pur kɛ kɔ. Ɛ la pur kɛ dämani kɔ. Ɛ la pur kɛ gua̱ni kɔ. Ɛ la pur kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔ. Ɛ la pur kɛ gua̱n gua̱ndɔɔŋni kɔ. Mɛn kuäär ɛ cieŋ ɛn a lar ɛ cieŋ ɛ jɛ. Ca päl kɛ UN. Kä UN la däkɛ ni dhɔrun. Ɛn ram mi mi̱eth kɛ ram mi dɔ̱diɛn gɔlä däkɛ ni ciëëni ko̱o̱p ɛ ji̱n ɛ leth for life. Ɛ jɛn kɛn mɛn kɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yio̱w ti kɛ ti la̱t kɛ ɛ la liɛl lua̱ luuthɛ. Liɛl nyal bɛ yɔn kɛ bɛ la luɔɔk. Gat liɛl gat kɛ bɛ yɔn kɛ bɛ la luɔɔk. Liɛl nyal bɛ yɔn. Ti dhɛ cuat mi kɛn ɛ liɛl luɔɔk ci yio̱w jiäk. So lɛ nɛy kɛ bɛc, yes. Lɛ nɛy kɛ bɛc kä mɛn bi lät kɛ nɛy ɛ bɛc a ɣöö ŋäc nɛy ɛ ɣöö kɛn America ni mi wäkɛ dhɔri ɛ nhialɛ. Ci nɛy kɛ ben jäk lät. La̱t kɛ thor biɛli, la̱t kɛ ɣa̱c jɛlɛni, la̱t kɛ riath nhiali, technology ci liɛl piny. La̱t kɛ talaponi, nak kɛ kuɔn dhuɔ̱ɔ̱r, nak kɛ turkini, nak kɛ man pɛlɛni, la̱t kɛ caari, la̱t kɛ tiɛc, la̱t kɛ every damn thing. Lät tin ku liɛl liɛn kɛ lɛ lo̱k dee wec thɔŋ mi. Housekeeping ni kɛn mɛn kɛ rɔrɔ. Kodi raan wä lät kä housekeeping kä Gambɛl. But ci kɛn kɛ nhɔk ta̱a̱ kɛ cɔw dämɛ tɛraar. Bia cuɛ ɣönh yɛn ciöny juöny diaal i̱ yɔm mi ca nyɛ kɔŋ kuɛn dhɔrun. Bia ben kä Gambɛl bä yɛn wut kɛl mit la kä. Kɛ kɔn bi rɔɔda mer tɔni. Ɛn la̱rä ni ji̱ tɛ̈th luaac nyam mi gɔaa ci lɔcdä tɛɛth. Kɛ ruac ɛn ci la̱t män kɔ. Män kɔ yak nɛ yak kɛn nɛ yɛ puny nyamar. I remember tëëkɛ ruɔ̱n kɛl. Mi thilɛ wä Kuoth ɛ nhɔk ɛna. Tëë ruɔ̱n kɛl. A kuɛ ka̱n kä 2000 a wä jɔk. La kɛn gaat kɔ tɔ̱tɔ̱ la kɛn gaat näkä. Ayi, gat cɛ moc kɛ juey ni thiaŋ nyamar gat ja̱ ŋa̱ri. Gat cɛ moc kɛ juey ni thiaŋ a lo̱k ruac yɛ wi̱i̱. Gat cɛ moc kɛ juey ni thiaŋ gua̱cä bɛ ji̱ tuɔɔk gua̱cä bɛ ayo. Bi lɔcdu ben wee li̱k ni ɛn gua̱a̱mɛ ji̱n gua̱n gatdä. Gör kä pan ci yio̱w duëël kɛnɛ yio̱w kuan cikɛ jak. But kɛ ɣöö go̱o̱rɛ extra. Bɛ wɛy go̱o̱r mi bɛ ji̱ ben target kɛ jɛ yɛ lac kä nyandɛ yɛn yäär nyɛ wäär ba jal pay duɔ̱k. Mëë ci nɛy ɛ ben guic ɛ ɣöö nɛmɛ tharɛ tëëdi. La nɛy ciɛ manä kua jäkä. Mi tuɛr cieŋ ba jiɔ ma. Mi nɛ wä jal kä bɛthɛ. Mi nɛ wä jal kä tuëk tuëk. Mi nɛ wä jal kua wä kä yin wär ben ma mi nɛ wä kä piath ma. Ji̱ dhɔaarä tiak gua̱a̱m ɛ dho̱l dan wa ti puɔ̱nydɛ juec kɛnɛ gat ro̱ŋ ti nɔn. Wa. Wa kä mec ni jɛ pan ŋa̱r kɛ kɛ kur wa ma wä nyɔk kɛ gui̱l läŋ kɛ thiaŋ, okay. Ba wä jäŋni kɛ lak kɛn a tuɔɔk ŋa̱r kɛn rrr ta ta. Tablet ni kiɛn diaal a ya kam kɛ gua̱n diɛl rrr. La raan ri̱n rɔɔdɛ thɛmɛ mi la latdɛ bɛ bi jiäkni wa wurɛ. Gaat jiäkni kɛ ŋa̱r kɛ kɛ tablet ni. Mëë ci nɛ ben ŋa̱c inɛ mɛ ɛ riɛk. And then ɛ jɛn kulɛ move on kɛ kämɛ ɛ bikɛ wäkä mi la cɔal kɛ min ɛ ŋööth. Min ci ria̱ŋ ku di̱t kɛ ci ria̱ŋ di̱t. Kä ca kɛ lom. Which is ka̱mɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä nɔmɔ kɛ yɛ. Kɛ ɣöö dee liɛl ji̱ muɔr mi̱eth ni ciaŋ mi̱eth kɛ liɛl ni ciaŋ mäthi kɛ coffee mäthi kɛ ŋu cam mi ŋu ŋu ɣän a math kɛ coffee lɛl kɛ ŋu nɛnɛ cam kɛ ciɛyɛ cam kɛ nyam cumɛ cam kɛ dɔr weth cam kɛ mi la yɔl ŋu. Kä ca ciek lom ciek mi riɛŋɛ kä ca lom kä yɛn ciɛɛrɛ ciɛ lac. Nya dee lac a lac. A jɛn cikɛ rɔ kulɛ moc kɛ extra min ti luɔm kɛ kɛ. Kɛ yio̱kɔ. Jiɛn ɛ ku dho̱l ɛ wä thiec ciɛ ŋa̱ dan ɛn. Ma lɛ ni nyɛ gɔŋ ɛ duɔr kɛn cɔwdan i̱ yɔt. Ku liɛl gur wä ya cɔwdan yɛn ŋa̱ ya. Useless. Ɣän ci lɔcdä tɛth nyaatdä. Bakɔ jiök go̱o̱r min ma pi̱i̱c kɔn wuni Australia, kɔn wuni Canada, kɔn wuni Europe, kɔn wuni United States to appreciate you. We will appreciate you. Cäŋ ci kɛn a bi liŋ, we don't give a shit. Ku ŋäcnɛ yɛ mɛ la rɔɔdɛ. We will appreciate you, nyam mi gɔaa. A wa ji̱n la thuɔ̱k bi thuɔ̱k ji̱ ja cäŋ kɛ ciaŋdu. Mi ti kɛ enemy ni kɛ ɣöö lat di thuɔ̱k. I̱ cɔwkun a tɔ̱ lät kɛn yio̱w a bec ciɛ maari cuarɛ yio̱w a pɛlɛ. Tɔk ruacni. Bi Kuoth ji̱ ja cäŋ kɛ ciaŋdu thil ram bi ji̱ attack. Kɛ ɣöö jɛ lot Kuoth ɛmɔ. A jɛ lot Kuoth ɛmɔ nɛnɛ inɛnɛ ilat thuɔ̱k ibi thuɔ̱k ji̱ ja cäŋ kɛ ciaŋdu. Ɛ ɣöö kɛ nɛy ri diaal ɛ lo̱k ɛ thuɔ̱k ti la liɛl ɔ diaal wi̱i̱ aŋuak la kɛn diaal bä dee kɛ liɛl ɔ ŋɔth la kɛn ruac jek riɛk diaal duɔ̱p la kɛn ruac jek riɛk diaal duɔ̱p. Ci riɔp cop kä ji̱. Ɛ jɛ lot Kuɔth ɛmɔ. La thuɔ̱k bi thuɔ̱k ji̱ ja cäŋ ɛ ciaŋdu. Your failure to tell the truth ɛ jɛn kulɛ dak kɛ society duŋ Nuɛri today. Kɛ ɣöö cikɛ thuɔ̱k lät wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar i̱ ji̱n ɛ ji̱n lazy ɛ ji̱n useless.